Shortcut namani hai hai hathai kuchukma ma kasa phio nai. Shortcut namani le sa phio 2x speed bai. Daiti sokmani. So time kwrwi amani bangwi daiti ma thang sinai. Malai siwano hathai kuchukma kasamani pore. Hathai kasabai le ha, yang hathai ni simi chini para thungno nukjago. So hey guys, what's up? Welcome back with another vlog. Tini town o thangra samung tongo. Tei loge rokno masa masa sajak. Phainai de phaiya. Sor kwrwi. Ang nokni okhai phaima le nokha rok se sabai liya. Watwi se wai tong ha. Oh bhai, nasib kharap hi. Satong watwi mwkhra kailai khe. Kaijak bagra se tongkha borok bo. Taklai le panda mai nok gana gindi lai hoi rwi chakha hi. Acha. Kaisa le samung paikha tak tei kaisa town o thangra tei kaisa samung. Town o sokphai ha, team ni borok bai malaina tongmani abo borok phai manliya. Amani samung rohojakmani kaisa khaiwi. Naigra, bahai rok khe berai ma sai chwng nang sinai. Gumoti bridge, Gumoti twi. Twima. Twima per rung de, rung. Tei tisai tongmani. Top fregar. Top fregar. Ba, hello guys, sa vlog cholai tongmani le. Top fregar si. Mall o phai top fregar bai mala phela. Top fregar. क्या बोलते? OP बोलते। Ha? AC sa sini pa. Na, na, ko de sa tong lengra ko. Gajab bejati kar lengka. गजब बेइज्जती है। Ama manwi ne eka vlogs khai tong lai hojang nai siya na. Bhai, kis Het, bare without permission se vlog khai tong ke. Copyright dero jani siya. 18 plus हो जाएगा ये, इधर। Zero kill भाई, मैं नहीं खेल रहा। ठीक है भाई, होता है भाई। Top fragger, top fragger, bye bye mane. Kwtwi rok sangra, tei srasa por malai nai. Gas ka diya ma bor dogan be. Not promotion. Tei phunuk maliya. Chawi malai jone, bye bye. So finally tabok samung rok pai ha, nogo thangsinai, para digi thangwi teisa phunuknai nokno. Tabai phai ha, tabok last samung tongkho, abo paikhe nogo thangsinai. Goria Mela ni bata entry gate, Udaipur Bridge kana. Omo khe Mohonto Market, yang si entry lama, yang si Goria Mela thangjaknai entry lama le. Kari mela digi thanglaisinai tabok. Light rok thepajak bele ha. Proper light rok thepajak kho, 13 April o mela wngnai. Telek telek light rok thepajak tongo. Yang simi ma thangnai. Yang khe Longon khana tang tongbai paisiya kho, yang khe Rwphang nok. Tabuk thanglainai. Omo khe Rwphang nok. Bangchai rok swnai tongbai, yang khana rok nai tongbai. Yang digi mela. Road ni simi ma thang, yang sida ma thangnai mela khe. Tabok mela digi nailai phinai. Yang digi sukchala tangjaknai. Mela digi thangnai tabok. Yang Mister Rohit tongo. Make sure like and subscribe. Khaina tabok bai ri tei kaisa channel. Mister Rohit. Yang tete song. Dugan ho, o le mela. Stall, yang dugan. Gairing. Bwskango mela stage. Stage abo pha paya kho, ri rok dungjaya kho. Yang digi stall, Gairing Student Association ni yang dugan rok nai. Paibiya kho tak jora. Khana rogo maybe painai na. Ho, sing tongbai gurinai bangbai mani. Lai drilling machine. Sound no masuk. Bugri kana hai si. Drilling machine ha, bai lai le. Chair rok hai rok thujak mang ko si. Ha? Le aro twi chalai ni. Ha? Tomar tong ba. Je morok no yak se sul di. Kubui le sar na. Kubui na. Je bujo morok no yak se sul di. Bo gor ya mela le sar me ba kana ba. झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो। Mela ni kwtwi tini chaina lagi na. Chair bo chukmani kwlai di, kwlai di singma tong. So, tini vlog amswk no wngsithung, naithokjak khe like and subscribe. Phaini tisa vlog o malai lai pisuano, bye bye, take care and peace out, bye.